Option abang longle lang bo monetize option abang ai. Sonia ni neli thang achini anke la star ta chirui de le anke. Star along earning apot he. Oh. Chirui den mane la hu dak hala pe awat along si chelang dana pon dak achiklo kepleng no thendi chekom bom yan mati. Oh. Ason lo pre earn, la new earning apot pre che plus bompo, hala kelong tang apot abang che minus bompo ason lo. Dak abang. Oh. Anke koson atum monetize ji ne thekthedet ti ba. Monetize ji abang he. Oh. Monetize ji abang he, hala option do ma ave ma cholo nang long ma longle ma he. Neli kethang ma chinine. Dak hala pen, pen screenshot nang send tha nan, son number along WhatsApp along ha. Koson ya lo kote na send. Hala, la Facebook along dammo he nang hedi. La Facebook along dammo, anpre hadak pen dashboard do mati. Hadak dam tha. Okay, dak dam te. Ladak dam te, dak theklong monetization lahai do ya. Try, onglo YouTube pen na chelang, onglo thekthe. Karbi Anglong le do le dem he, siksa dak lo neli ba. Nalo do ende nang eh. Neli dak Karnataka si do. Kam klem dam biar bo. Kali dak si Charlie Priya. Ah, kalang mesen ende. Apan abang eh kacharli dam abang kom mar hedi. Amar hapu damde la chongda dam si tin kok ya tin ke. Ning ini di kita dah. Ang ta bel thekthe de la anke lapu. La first kopuni along si dam nangpo la personal information along eh. Personal information hapu ko la Facebook along he. Ne nangpaklang te koson ha ne da. Neli yang WhatsApp pen video call nangpaklang, video call nangkorpo anke neli nangpaklangpo chok ma. Oh, oh, chok, chok.